Абдрахьман, хьо велий? Велар, да. Дала къобалдойла хьан, Дала шен дуьхьа дойла, Дала ял дойла. Дела реза хуьлда. Хьалавала хьайн вас. Хьал тӀе дилли. بسم الله الرحمن الرحيم. Абдрахьман, со ИбрахӀим шен тоне кхайкхина, хьуна лаьий иза, ва? Лаьа, да. Хьан волла тӀаккха, тӀе йо хьайн бедар, гӀой вайша. Во, гӀой вайша. Дала веза, гӀоздагар хила. Диктант ду, диктант ду, хӀокху диктант Абдрахьман. И бер охьадиллина яхана йоӀ йовзарий? И хьенан мила? Йовзар, да. Лакхара Ӏумар-Ӏелин йоӀ ю-кх Ӏайша. Абдрахьман. ХӀара кӀант ву, йоӀ ю хаьий хьуна? Хаьа, да, кӀант ву. КӀант ву. МашаАллахӀ. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Дала хьо, Дала ворхӀ вешин ваша войла хьо, Дала беркате доьзалхо войла хьо. Дала умар войла. Дела реза хила, Дала сий дойла, Дала дукха яхийла, хаза ду. Да, оцу Ӏайшас бӀаьрг ма кхаьчна, шен керара бер охьа хӀунда диллина? Дера, Абдрахьман, оцу воккхачу стага сий-ларам бара цо беш берг. Воккхачу стагана хьалха вайн нохчийн зудчо цкъа а дегӀан карах бер долуш ша гойтуш ца хилла. Да, а оцу кӀантана улле шаьлта охьа хӀунда диллина? Иштта гӀиллакх лелийна кӀант хилча охьавиллинарг я шаьлта, я тапча йиллаш хилла улле охьа, ткъа и йоӀ хилча ахчанца я кхечанца совгӀат деш хилла. Иштта хаза гӀиллакхаш ду вайн варе дешка мел хьалха схьадогӀуш. Юсуп! О, Юсуп! Я дика дала, ваша. Дала везийла, дела. Чу ваийти ахьа? Ваийта. Хьан елла ларвай ринчу да. Мел диканиг ву. Юсуп чохь вуй? Мегар ду, мегар ду. Ох, хьош вац. Ассаламу Ӏалайкум, Юсуп. Ва Ӏалайкум салам, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда, Дела. Могуш-паргӀат дуй вай? Дика дохку, дика дохку. Шу ду ас могуш. Во дика. Эх, Далла боху, Далла боху. Чоьхьа вал, чоьхьа вал, дисна тӀаккха дуьйцур ду вай. Хьажа, хьо лекха йисте вале вахара. ТӀаккха, Хьажа, хӀун деш ду, могуш-паргӀат? Дика дац хьуна, дика ду, Дала мукъ лахь, дика дохку, Юсуп. Шу дуй могуш-паргӀат? Дика ду, алхьамдулиллахӀ, дика ду, дика ду. Марша вагӀийла, Хьажа. Делера маршалла хуьлда. Цхьаьна лелий? Дера вай, дера. ХӀун деш ду? Могуш дика ду, Дала мукъ лахь. Шу дуй, Даш? Дика Ӏаш ду тхо. Дика ду, дика ду. ХӀун хьал? Цара сискал беранца. ХӀун хьал ду вайша? Бисмилла даккхала? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бита, бита, хӀума дац, уьш кхочур ву. Дела, Юсуп, со дага ца вогӀу моьтту суна, со дага вогӀийла а дац. Ойла еш хьоьжу со хьоьга. Цхьаннах тарван гӀерта, тӀе ца кхуьу ойла. Со аса Ӏисуьртара Ӏабдулкъайдар Шамсудди варий? Дагавалар хьо? Цуьнан кӀант Юнус ву со. Хьан деда дагавогӀу суна, делахь бан дика вара хьайн. ХӀинца Юнус ву. Юнус ю сан цӀе, хӀаъ. ХӀинца девзаш хир ду. Хьан дай-м бовзар хьуна суна. Юнус, хьажа, доккха беркат ду, ахь доладелла вай шен чунна. Ай, бах, долур ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала иман беркат ма хийла, кертара дела. Дуккха а яа вехийла, бисмиллахир-рахманир-рахим. Юсуп, хӀинца айса беа некъ бийца лаьара суна хьоьга. ДагадогӀий хьуна масех шо хьалха? Хьо схьавогӀуш, цхьа жимачу зудчо хьуна дуьхьал кхеташ цхьа бер охьа а диллина, ахь цунна юххе цхьа шаьлта а юьллуш, цхьа хӀотти нохчийн гӀиллакх. Дера ду. ДагадогӀий хьуна? ДагадогӀу, дагадогӀу. И бер вайн вешин бер ду иза, вешин кӀант ву иза. ХӀинца мел хан йолуш вай? ХӀетахь дуьйна гӀехь, хан-зама дӀаяьлла. Мела, хӀинца иза ведда хьаьдда лелаш ву. Суна хӀинца ахь дагадаийтича бен, баш ситӀе ца деа и? Дала дукха ваха вай. Дела реза хила, массеран а баха болуш, Дала дукха. Кхин дуккха хӀума ду аьлла ца баха ас, Юсуп. Делан дуьхьа нигат а дина, хьуна совгӀатна балийна дин бу. Оцу арахь доьзална дӀатесна берг ас хьуна балийна дин бу. Жима болуш дуьйна айса хьалакхиийна, айса лелийна, айса хихкина а бу. Дукха безаш хилла а бу. Делахь, Делан дуьхьа иза иштта хьуна аьлла цӀе тоьхна. ХӀан-хӀа, Юнус, хир дац, хир дац. Делахь а, хьан нигат дуьйхьна ца дохо, Дала къобалдина хьан и сагӀа хилла, и хьан совгӀат. Делахь и хир дац, Юсуп. Юсуп, хьажал, цӀа делахь, аса дина нигат дохо луур дац суна. Суна и чам хир бац, чомехь хир дац, кхин а хӀума дийца а луур дац суна. Иза ахь гӀуза лелабойла, гӀуза хоьхкийла дела. Дала сагӀа бойла хьайн. Дала сагӀа дойла и доккха совгӀат. Со велла дӀаваллалц суна цкъа а дисталур дац и. Хала лелла-кх шу. И гӀехь хан яьллера, зама яьллера кху юккъе. Суна-м и дицделлера, дага а ца догӀура. Оцунах дуьйхьна и дагахь долуш, шайн дикалла хӀинццалц дагахь хилла-кх шуна и. Дала сагӀа бойла. Хьуна а Дела реза хила, Юсуп, хӀусамна а Дела реза хила. Коьртаниг хӀун ду гой хьуна, гӀиллакх хаза хӀума ду, хӀинца и Оцу гӀиллакхо эр ду-кх вай, вайна юкъе гергарло тесина-кх. Цуьнга доккха хӀума хӀун хир ду? ХӀинца оцо вай девзаш, вай дезаш, дайшкахь дуьйна схьа вайн хилла герго, хӀинца вай вайна юкъе схьаделлина-кх оцо. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Кхул тӀаьхьа дуьйна хаза вовшийн гергарлонца а долуш, диканна-вонна а долуш хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дикий вон вовшашца а доькъуш, йисина хан Дала вай ма-дуьтту Ӏийр ду-кх вай. Дала мукъ лахь. ХӀинца со хаза хӀу хьан хӀусамехь кхачанах а кхийтий, оцу везачу Дала хӀара ерриг шун тӀера Дала сагӀа а йойла, Юсуп. ХӀинца хьан пурбанца дуккха а яа вехира. Со дӀанелийр вара-кх. ТӀаккха, Юнус, хьо тӀаккха новкъа воккхур вай. Дела реза хила. Дела реза массарна. Дела реза массарна. Юнус, хӀинца хьо кхин Ӏаш ца хилчул тӀаьхьа дӀавахийтур ву вай. Хьо кӀанта, хьо новкъа воккхур ву, хьо говраций. ХӀан-хӀа, Юсуп. Говраца со новкъа ма ваккхийта. Соьга хьоьжуш аьлча, вайн лакха тӀера шун юьртара дика доттагӀа ву Ӏусман СаӀид. ТӀаккха ша волчу такхера дӀагӀахь, иза суна оьгӀазвахар ву. Сан гӀайгӀа ма бе, сан гӀайгӀа цо бийр бу, Дала мукъ лахь. ХӀинца ахь пурба делча, со дӀанехьавер вара. Мегар тӀаккха. Хьо кӀант хӀинца хьан лаам тӀе а доьгӀна, хьо кӀант хьо оцу СаӀидгӀаьрга дӀакхойтур ву. Ассаламу Ӏалайкум, салам, маршалла ду хьоьга. ДоӀа, вескет ду хьоьга. ИншаАллахӀ-Рахьман, юкъара ду. Некъ дика хила. Марша войла. Абдурахьман, вайша вайта. Некъ дика хила. Дела реза хила. Марша войла. Марша войла. СаӀид! О, СаӀид! Ассаламу Ӏалайкум! Ва Ӏалайкум ассалам! Марша вогӀийла хьо! Делера маршалла вогӀийла, ма дика доцу, ма дика доцу, ма хаза хийца. Дела ваха, марша вогӀийла. Муха ду хьал? Дика ду, дика ду, дика ду. Вала, хьалха чу вала. Чу. Вала, вала.